бәгырем, кәнфит бирәм. Ағайың кемде ярата? Шулай итеп, хәтәр итеп башлайбызмы? Улайга явап, барыһын да яратам. Бар финалистларҙы ла. Хәйерле сәғәттә, дуҫтар. Таныш булығыҙ, Ғәзиз Әбделмәнов. Һәм Гүзәл Сидиҡова. Юлдаш йыры 2020 Республика һәүәҫкәр башҡарыусыларҙың асыҡ конкурсы финалистары менән беҙ таныштырасаҡбыҙ. Кәнфит кеүек һәр ҡайһыһы. Элекке замандардағы дефицит кәнфит күк, һин ул замандарҙы белмәйең. Эсендәгеһен бер кем белмәй. Сөнки улар ҙур мейестән төшкән ауыл икмәге кеүек. Өр-яңы, таныш булмаған. Үҙенсәлекле, тапа алмаған, күренмәгән юлдаш йыры. Тап ошондай яңы һәүәҫкәрҙәр, яңы исемдәрҙе асҡан берҙән-бер проект. Шулай итеп, кәнфит тышлығы эсендә нимә икән? Башланыҡ! Башланыҡ! Юлдаш йыры һәүәҫкәр башҡарыусыларҙың асыҡ республика конкурсы. Проект маҡсаты һәм үҙенсәлеге яңы исемдәр асыу. Район, ауылдарҙан һәләтле башҡарыусыларҙы халыҡ гәүһәрҙәрен табып, ҙур сәхнәгә сығарыу. Конкурста төрлө һөнәр кешеләре ҡатнаша. Төҙөүселәр, инженерҙар, һатыусылар, уҡытыусылар һәм башҡалар. Уларҙың күбеһе сәхнәгә беренсе тапҡыр күтәрелә. Ә Юлдаш йыры һәләттәрҙе табып, уларға ҡанат ҡуйып, ҙур йыр юлына сығара һәм оҙата бара. Сөнки 10 йылдан ашыу бер девизға тоғры ҡала. Билдәле булыу өсөн бер ҡасанда һуң түгел. Иң астағыһын алдым. Бер рәмлектә бер. Беҙ һәр ваҡытта әхирәттәр беренселәр. Әхирәттәр, халыҡ вокал ансамбле һәм быйыл уларға 20 йыл. 20 йыл эсендә бер үк кешеләр ҡатнашамы? Әллә состав алмашынып торамы? Хәҙер беҙ быны үҙҙәремнән асыҡлайбыҙ. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Репертуарға 7 ҡарауығыҙ нимә менән бәйле һәм нимәгә ҡайтып ҡала? Беҙҙең фольклор ансамбле. Репертуарҙа беҙ күберәк халыҡ йырҙарын, онотолоп барған халыҡ йырҙарын, үҙебеҙҙең төбәктең дин буйы башҡорттарының, Аслыкүл, дин буйында йәшәгән халыҡтарҙың йырҙарын өйрәнергә тырышабыҙ, йолаларын, уйындарын. Беҙҙең дин буйында борон-борондан шул тиклем йырға, моңға бай халыҡ йәшәгән бит ул. Улар һәр ваҡытта элек тауға йөрөү, уйындар ойоштороу, аҙналар буйына бына шулай тауҙарҙа йөрөп уйын ойошторғандар. Менә шул элекке булған йолаларҙы хәҙер инде йырҙарын, уйындарын кире иҫкә төшөрөп, оло апайҙарҙан, ағайҙарҙан өйрәнеп, шуларҙы күбеһен сәхнәләштереп, сәхнәгә йолаларын сәхнәгә сығарабыҙ. Ә инде йырҙарын өйрәнәбеҙ. Миҫал килтерә алаһығыҙмы? Аслыкүл, дин буйына ғына хас, мәҫәлән, инде йырҙарҙы һеҙ бәлки Юлдаш йырында ла мыны йырлайһығыҙҙыр? Әйе. Беҙ Аслыкүл таҡмаҡтарын йырлайбыҙ, Аслыкүл тураһында. Тағын уйында уйналған йырҙар бар. Зөбәйҙә, Бибирәхиләкәйемде йырлайбыҙ. Бибирәхилә, шул тиклем хитҡа әйләнгән йыр булып китте бит инде. Бик шатбыҙ беҙҙең йырыбыҙ шулай яңыраған өсөн, Юлдаш программаһында беренсе урын алғаныбыҙ өсөн. Шунан «Эйелә гөлдәрем» тигән йырҙы йырлайбыҙ. Бик күп беҙҙең элекке боронғо халыҡ йырҙарын. Нисек уйлайһығыҙ, әхирәттәр ансамбле нисә йыл йәшәйәсәк? Мин уйлайым инде был ансамбль бер ваҡытта ла һүнмәҫтер тип. Беҙ Башҡортостандың 100 йыллығын билдәләнек. Улар 150-гә тиклем барып итәсәк, шулаймы? Шулай булған инде. Рәхмәт һеҙгә, уңыштар теләйбеҙ. Дәүләкәндән әхирәттәр булды. Zin, zin.
Хәтта түрә-түрәри, хөрмәтле телевизор караучылар, һез телевизор алдында нисегрәк белмәйбез, әмма без монда студияның булган, булмаган тузанын күтәреп бейеп алдык. Әхирәттәр ансамбле булды безнең сәхнәлә, әйткәндәй. Йырдар менән генә түгел, бейүдәрегез менән дә алдырга булдыгыз бу проект сиктерендә. Кем булды ул хореограф куюсы һезнең бейүдәрегезнең? Бейүдәрде без айырым хореограф куйганы юк. Үзебез был бейүдәр элекке уеннарда булган ул. Шуга без уларны искә төшереп кенә шулай ярлы бейүле уен итеп эшләп алабыз. Тагын да әгәр дә безнең менән бергә сыгыш яһарга теләгән ансамбльләр булса, бер һич тә каршы түгел. Һәм билдәле йондызлар башкаручылар. Ишеттеңме, Радик? Әхирәттәр ансамбле булды безнең менән. Уңыштар һезгә, матурһыгыз, матур исемдәр турында йырдар йырлайһыгыз. Зөбәйдә, Биби Рәхилә, үдегез дә матурһыгыз. Уңыштар теләйбез һезгә. Рәхмәт. Я илlallah qayhan alırga. Yara özüme yakkanırgan olayım da. Mena şunu hem. Oh ikensin. Rahatlanıp butanı qoraysak bunu. Баштарак ул сәхнәгә сыкканда уңайһызлык кисерә. Унан охшап китә, йырлаган һайын йырлагыһы килә башлай. Һәм артабан инде үзе әйтүенсә, яшь сакта каткан тамактарда асыла башлай. Шулаймы, Венера әфәнде? Шулай. Таныш булыгыз Силәбе өлкәһенең Үз Катау калаһынан Венер Кадырбаев. Силәбе өлкәһендә башкортча йырлаган таланттар шулай ук етерлек. Yeterlik. Менә үзебезнең усактың дуслык татар башкорт мәдәният нәендә инде оешманда. Йөрим шунда, солист булып инде. Һезнең музыкаль белем бөтенләй юк. Бөтенләй юк. Минем беренче класстан 8нче класска үзебезнең авыл мәктәбендә укыганда безнең Башкортстанның дип әйтергә булганда мәдәният шундый менә Абдулла Сания Хатовна була туган. Шул иң мөһим безгә белем биреп калдырды. Шундай нисек йырларга, нисек үзеңне тотарга шуның үрәтеп калган нәйһе һеңеп калды. Ада инде шул эш буенча концертларга йөрү булманы инде. Эштә һез кайда гына эшләмәйсез бит инде. 16 ел Себердә, төҙөлештәрдә. Унда нисек сыгып киттегез? Нинди һөнәр буенча эшләнегез? Аксай эдеп сыгып киттем, шул барып кирдем. Анда Таптыгызмы? таптым. Ну мен алдан да төҙөлештә эшләгәнем, Тимеронда эшләгәнем. Шул основной инде 16 ел Себер тарафына йөрүп, анда 2 мәртәбә Себер нидер Хабан туйдарында йырларга тура килде. Шунда әдәрек бүләктәр бергән булдылар инде. Шул импульс биреп йөрөнләр инде шул. Әтеге нисек артабан мына йырлама йөрүп, кинәттән генә сәхнәгә сыккас һөйләгәйнегез бит, нисек өйрәнеп киткәнһегез, шул тиклем йырлау охшай башлаган. Мес калана киткәс, үзебезнең Халида Равиловна шул 15нче елда инде усраттыла городтың уртаһында Венерхинәмә эшләп йөрөйһең, әйдә безгә кил, минең солистларым юк. Шул йөрү башларым инде. Әгердәп йырлай торгастыгы тамак асылып китә бит инде. Кайтам да өйдә йырлап алам, буш вакыттарда эш арасында шунда. Шулай әдрәк тавыш асылган булды. Кемгәдер охшай, кемгәдер охшамайдыр. Буны үдемә охшай инде йырлавы. Йырлаган. Аслап дип, башкарусы кемгәдер охшарга тиешме? Әллә ул барыбер үзе өчен үзенә үсәргә тиешме? Ну, охшарга ла тиеш, үҙелә үсәргә тиеш. Конечно, әлбиттә үҙемә үсәргә тиеш. Юлдаш йырына нимә көтәһегез? Бик зур, әлбиттә, көтмәйем дә, үҙемә тәҗрибә алыу ниәте менән беренче тапкыр Юлдашта, беренче тапкыр телевидениегә эләктем, телевидениегә төшкәнем юк иде. Үз гомерегездә. Үз гомеремдә төшкәнем юк. Хәзер менә үҙем нисек тоторга ла белмәй утырам, инде карап утырам шунда. Һәм беренче тапкыр бына зур сәхнәлә сыгыш яһайсыз. Рәхмәт. Венера агай әңгәмәсен аптырап, һоҡланып ҡараныҡ. Төҙөүселәр ҙә шул тиклем матур һөйләр һәм йырлар икән. Уңыштар һеҙгә.
қайтарман әсей аудар болып ағып қана хинең яныңа сеті ердәрді көп мәйірі хамада хинең хүздар кәліда юрагымда қайтарман мен әсәй құштар болып қайрап қана хинең яныңа мен үйінәм әсәй мен бақытлы бұл дүнияла хинең барыңа мені қайтарман әсәйін күтмейні қапқа түптәріні ұлытырап ердарымды алып қайтарман мен қармон күрегіне толытырап қайтарман мен әсәй құштар болып қайрап қана хинең яныңа мен үйінәм әсәй мен бақытлы бұл дүнияла хинең барыңа бұл дүнияла хинең барыңа Һәм бына ул, һаумыһығыҙ. Силәбе өлкәһе үс ҡатау ҡалаһынан Венер ағай әйткәндәй, Силәбе өлкәһендә йәшәгән ирҙәрҙе, хатта ирҙәрҙе генә түгел, ҡатындарҙы ла ҡырыҙ холоҡло, ҡаты холоҡло кешеләр тиҙәр. Һеҙ килешәһегеҙме бының менән? Килешәм. Беҙҙең яҡтыҡылар бик ҡайыу халыҡ ул. Әйе. Ускатавка бит как Америка кеүек бөтөн нейҙән райондар бөтөн ярты Башҡортостан йыйылған Ускатавта. Ысынлапмы? Әйе, анда һуғыш ваҡытынан белорустарҙы, украиндар эвакуация ваҡытында беҙҙә ҡалғандар. Даже аларҙың төҙөгән Брянский күпере лә бар. Бына бит ҡыҫҡаса тарих буйынса ликбезда ойошторҙо беҙгә Венер ағай. Холҡоғоҙҙың ныҡлығы һеҙҙең йырҙарығыҙға ла сағылған. Моңло ғына, талғын ғына йыр булһа ла, һеҙҙең унда ирҙәрсә холҡоғоҙ тойолдо унда. Нисек уйлайһығыҙ? Еңеүгә өмөт итә алаһығыҙмы? Башҡа ҡатнашыусылар менән аралаштығыҙ бит инде, нисек һеҙҙең өмөттәрегеҙ? Бармы һеҙгә ҡаршы торорҙай кешеләр унда? Ой, күптәр өмөт һүнмәй, өмөт бар бит инде. Һүнмәһен һәм беҙ һүнергә бирмәҫбеҙгә һеҙҙең өмөтөгөҙгә. Уңыштар һеҙгә. Силәбе өлкәһенә, үс ҡатау ҡалаһына унда йыйылған барлыҡ халыҡҡа сәләм әйтерһегеҙ, яраймы? Әйтермен. Айлағыз микән? Айлағыз. Мине генә көтөп ята. Ул ғүмер буйы актриса булырға хыяллана. Хәҙер инде драмға барып булмаҫ ди. Әммә беҙ уны ҡартайтырға ашыҡмаҫ инек. Сөнки баймаҡ хәтлем баймаҡта һәләттәр кәмей, һикрәндәк йырҙарҙы һайлаусылар күбәйә тип, йәне көйгән, борсолған, дәртле һәм ҡыйыу апай ул. Финалисыбыҙ Баймаҡтан Рәйлә Бикмирҙина. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Рәйлә апай, һеҙ һәр ваҡыт тәү сиратта йырҙың мәғәнәһенә, халыҡ йырҙарына өҫтөнлөк бирәһегеҙ. Эйе, хаҡ һүҙ. Ысынлап та мине атайым гел генә мына ҡунаҡтар, мәжлестәр булһа, халыҡ йырҙарын йырлай ҙа, шуны легенданы һөйләйеп. Ә беҙ бит бала саға эргәндә тыңлап йөрөйбөҙ, һәм ул йырҙарҙы күңелемгә һеңдереп йөрөгәнем инде. Шуан өлкәне ҙурая башлағас бит инде мин атайым әйтә инде, гел еңел йырҙарҙы йырлайын ҡыҙым. Һинең йырың бит халыҡ йырҙарына бара, тауышың бит халыҡ йырҙарына, оҙон көйҙәргә бара ти. Атай, мин ҡайғырғым килмәй ти. Тип әйтәйем инде. Баяғы оҙон һуҙып йырларға кәрәк бит инде. Шунан атайым мәрхүм булғайны, мин үҙенән үҙе урғылып йырҙарым сыға башланы, халыҡ йырҙары. Мәйтәм,
нинди моңлы йырдар. Балаларга өйрәткем килеп китте, укучыларыма. Уларга шул иң беренче башкорт халык йыры төйәләтте өйрәттем. Шуннан өйрәттем, уелды. Ул һөйләй, мин һөйләгән һүзләрен балаларыма ла һөйләйм. Шуннан уларның һәр вакытта йөкмәткән һөйләйм дә. Балалар аптырап кайтып ата-әсәләренә һөйләй икән. Ата-әсәләр мине осрайды. Балаларыбыз йырлай бит, кайталар да олын көйләрдә йырлай ди. Әмма һөнәри яктан нисектер йырды дәвам итәргә мөмкинлек булмай, шулаймы? Әйе, йыр буенча инмәнем мин. Баянда гына уйнайм, баянда уйнайм. Гомер буе мәктәптә балалар Әйе, укучыларымда менән шул тиклем балаларга бирелеп китеп эшләдем инде. Шул тиклем балаларның йырлагандан һәрбере үзенчәлекле тавыш менән йырлайлар. Укучыларымның моңына игътибар иттем. Моңлы икән минларның арттарынан йөреп, бастырып йөреп, әсәләр әйтәм, мин йырламай, ата йырламай, ничәп ул баламды ул әйтеп йырраткыгыз килә. Мен әйтәм, уларның шул тиклем тембрлары бар, уларның шундый менә кабатланмас тембрлары бар. Уларга мин халык йырын өйрәткем килә дип, шулай дип өйрәтә торган. Тиргә кирәк. Безгә эшләргә инде. Музыка бер мәңгелек бит ул. Халык йыры мәңгелек. Рәхмәт, рәхмәт сезгә. Моң тулы, һәр вакыт дәртле һәм дәртлемен дигән Рәйлә Бикбердина. Мактанып әйтеп тормайбыз әлбиттә, әмма шулай да Башкорт опера һәм балет театры солисы Артур Кайыпкулов та һезнең укучыларның бере. Беренче, иң беренче. Уйлап караган һезнең дә моңыгыз уга күскән шикелле, чөнки һезнең йырыгыз турында да шулай дип әйтергә була. Әлхәмдүлилләх. Уңыштар теләйбез һездә. Мин һездә аерылса уңыштар теләйм. Чөнки менә дөресен генә әйтәм, сәхнә артында гына Рәйлә апай мине актер Тихонов белән сагыштырды. Шуңа күрә барлык башкаручылар арасында сер дип генә әйтәм, һез минең иң нык көйгәнем. Мин һезнең өчен борчылам, һезгә уңыштар теләйм. Амин. Алла бирә иңгә бергә, әйеме? Амин, амин, шулай булган. Дүрт. Минем бәхетле ханым. Әсәй, әсәй, һуң әсәй дип бүген 23 яшьлек Айдар Мөхәммәтгәрәевкә иркенләнергә туры килмәй. Чөнки әсәһе менән бер тиң яуаплыкты күтәрә. Әгәр дә әсәһе мәдәният йортында сценарийдар яза икән, Айдар үзе Кырмыскалы районының Һәвәлей авылында мәдәният йорты директоры. Был бик яуаплы вазифа әлбиттә. Шулай. Бүген тамашасыны, бүген халыкты клубтарга мәдәният йортына нисек ялеп итәргә Айдар?
Ой, Йөрмәйләр бит инде, һирәгрәк йөрөйдәр. сирәк йөриләр, концертка сирәк йөриләр, нык әз йөриләр инде концертка. Менә үзем дә куйдым концерт, үземнең авылымда дусларымны җыеп, обычно минем концертка минем авылдашлар күп килә. Но быел әз килде. Бәлки репертуарды яңыртырга кирәк. Репертуар, вот именно репертуар яңы инде ул. Репертуар яңы, ретро җырлар башкарабыз менә Бәхет төне, Ак чәчкә дигән җырлар башкарабыз бит инде. Шуннан минем опам Рита апа, Рита Нигмати инде ул. Шулай дип куштык без аны. Башкортстан дигән җыр язды миңа. Шуны җырлыйм бит инде Юлдаш җырында. Шул җыр белән үттек. Финалга. Әйе. Шатсызмы? Нык шатман. Нык шатман. Мин үземә дә шат түгелмен, Рита апага нык шатман. Айдар Мөхәммәтгәрәев, Кырмыскалы районнан билдәле булу өчен бер касанда һуң түгел. Башкортстан бит ул байлык иле, игендәрең үтә диңгездәй. Ир йөрендә илдәр күп булһа, Башкортстан һиңә тиңдер. Ир йөрендә илдәр күп булһа, Башкортстан һиңә тиңдер. Урманыңа керһәң агастарда, ниндәй генә емештәрең юк. Күп илдәрде күрдем Башкортстан, ләкин һиңә тиңдәштәр юк. Күп илдәрде күрдем Башкортстан, ләкин һиңә тиңдәштәр юк. Сакан хуш иттерден, сәскәләрдән күзләр камаша. Күбәләктәр улса коштар хайрай, карап тору үде тамаша. Күбәләктәр улса коштар хайрай, карап тору үде тамаша. Юлдаш йыры проектында катнашкан иң яшь башкаручыларның бере Айдар Мөхәммәтгәрәев әле безнең яныбызга ашкына. Сәлам, Айдар. Нисек булды һинең сыгышың? Ой, рәхәт. Нык тулкынландыңмы? Нык кисердеңме бу сыгышыңда? Беренче мәртәбә бит инде. Әйе. Беренче мәртәбә шундый сәхнәдә. Әйе. Ну, ничек әйтергә инде? Тулкынландыңмы? Тулкынландым инде. Уңыштар теләйбез һиңә. Рәхмәт. Әйткәндә, әлеге вакытта һине тыңлаучы, караучы кешеләр бармы телевизорның теге ягында? Бар, әйе, әтиләр, әниләремә, туганнарыма зур рәхмәтем әйтәсем килә. Мин сезне яратам. Гүзәл. Минең бер яңалык бар бит әле. Кисә Рәсәй почтаһынан заказымды алдым да һәм аңламаның не почтаны әрләйдәр икән. Менә мәсәлән, уйлап кара, Өфөнән Мәскәүгә 1365 километр. Посылка 28 көн килде. Почтальондың уртаса тизлеге сәгатенә 9 километр икән тиһәк. Аха. Эш көде. Әгәр дә 8 сәгать икән, ул кайһы бер юлдың урындарын хатта югырып үткән. Шәп бит. Димәк, һин әгәр дә бүген безнең конкурсантлар Баймактан сыгып китәләр, киләһе атнага килеп итәләр дип әйтергә уйлайһың инде. Хәрәкәттә бәрәкәт, достар. Түгел бер атнанан ошо урында без яңа исемдәр, финалга үтүчеләр менән таныштырасакбыз. Юлдаш йыры билдәле булу өчен бер касанда һуң түгел. Юлдаш йыры